שלום עליכם, דא רעדט שרה רחל שעכטער. פון צייט צו צייט געפינען מיר זיך אלע אין א שווערן מצב, און מיר דארף האבן עימיצן אויף מיט וועמען צו רעדן וואס קען אייך געבן א גוטע עצה. איז דערפאר זענען דא געוויסע מענטשן וואס ארבעטן ביי אזא מין פאך, זיי זענען גייסטיגע עצה געבער אדער גייסטיגע וועג ווייזער. איז מיר געפינען זיך היינט אין העקענסעק ניו דזשערסי מיט חני געטער וואס טוט פונקט אזא מין ארבעט. גוט מארגן רחל. גוט מארגן גוט יאר. ביסטו טאקע אן עצה געבערין? איך בין נישט א עצה געבער, ווייל איך באמת'ן גלייב אז יעדע מענטש האט אין זיך די עצות אין די אייגענע נשמה. וואס איך העלף איז מענטשן צו הערן זייער אייגענע קול. דאס לעבן איז אזוי noisy, אז ס'איז דא אזויפיל noise איבעראל, אז אז אונז אונז גייען אזוי שנעל פון איין זאך צום צווייטן, אז מיר נעמען נישט די צייט צו אטעמען, מיר נעמען נישט די צייט צו טראכטן. ספעציעל אין ניו יארק. ספעציעל אין ניו יארק, יא. יא, ספעציעל אין ניו יארק. איז וואס פאר א מין מענטשן קומען צו דיר? זענען זיי יונגע, עלטערע? סאו געווענליך זענען זיי עלטער פון דרייסיג, אבער נישט אייביג. איך האב אויכעט יונגערע, אבער געווענליך די יונגערע ווילן נישט טון די ארבעט, זיי ווילן איינער זאל זיי געבן די עצות, און איך איך געב נישט קיין עצות, איך בין פון די וואס זיצט דא, איך הער דיך אויס, איך וועל דיך פרעגן גוטע קשיות, אפשר וועל איך דיך געבן homework צו אהיימגיין דערמיט, פון טראכטן, פון journaling, פון ליינען עפעס, אבער נעמען צייט אז דיין נשמה און דיין אייגענע מחשבות זאלן קומען צו דיר, ווייל איך קען קיינמאל נישט וויסן דיין לעבן אזוי ווי דו קענסט דיין לעבן. יעדער מענטש איז אנדערש. יא. זענען זיי מערסטנס מענער אדער פרויען וואס קומען צו דיר? איך האב מסתמא זעכציג פראצענט פרויען און פערציג מענער, אפאר מאל איז עס זיבעציג פרויען און דרייסיג מענער, אבער געווענטליך איז עס מער זעכציג פערציג. און ווי לאנג געדויערט עס? איז עס עטליכע וואכן? עטליכע חדשים? סאו ווען איינער וויל זען א טויש זאג איך מ'זאל קומען צווישן דריי און זעקס חדשים. Wow, יא. יו נאו, מ'קומט דריי און זעקס חדשים ווייל. יעדע וואך? אדער יעדע וואך, איך זאג דריי, דריי חדשים יעדע וואך, זעקס חדשים יעדע צווייטע וואך. אהא. סאו ווייל ס'איז אמת'דיג, מ'דארף האבן 12 מאל וואס מ'קומט אהער און מ'טוט שטאט די ארבעט, דעמאלטס זעט מען א אמת'דיגע טויש. דו שטאמסט פון א חסידישע משפחה, קומען צו דיר אויך חסידים אדער געוועזענע חסידים? יא, יא, נישט אלע, מיין מיין practice האט אלע מיני מענטשן, אפשר 50% דערפון זענען מענטשן וואס אדער זענען זיי געווען חסידים אדער זענען זיי געווען פרום, אדער קומען זיי פון זייער א רעליגיע הויז, דאס מיינט נישט ממש אייביג אידיש, דאס קען זיין איינער וואס איז אויפגעוואקסן מורא'דיג קאטויליש, וואס איז וואס איז זייער שטרענג געווען, סאו ס'איז מענטשן וואס קומען פון א. וואס ס'זענען דא ענליכקייטן צווישן א פרומע קאטוילישע היים און א פרומע אידישע היים, יא. איז דיין ארבעט איז אנדערש ווי א פסיכאלאג? יא. סאו געווענטליך א פסיכאלאג וועט זיצן מיט מענטשן און אסאך פון די פראבלעמען וועלן זיי קוקן אויף ווי אזוי דו ביסט אויפגעוואקסן און ווי אזוי דאס ברענגט דיך צו ווי דו ביסט היינט און דיין פראבלעמען. און איך ארבעט נישט אזוי מיט מענטשן, איך זע וואס איז יעצט דא, ווי אזוי איז די מצב יעצט. א גרויסע חלק פון מיין, פון ווי אזוי איך ארבעט מיט מענטשן איז, נעם א אטעם, זע ווי אזוי דו ביסט יעצט, און פון ווי דו ביסט די מינוט וואס קענסטו טון. כ'וויל דיך, איך וויל דיך אויכעט עפעס מסביר זיין. די חילוק פון א פסיכאלאג און וואס איך טו, א life coach אדער א עצה געבער ווי מען זאגט, איז דאס. א יעדע מענטש האט א heartbeat. ס'איז דא גוטע טעג און שלעכטע טעג און גוטע טעג און שלעכטע טעג און גוטע טעג און שלעכטע טעג. און געווענטליך א מענטש וואוינט ערגעץ אינדערמיטן פון פון פונעם לעבן. ווען מענטשן ארבעטן נישט גוט, ווען מ'קען נישט אויפשטיין צו גיין אין ארבעט, אדער ס'איז דא אמת'דיג אזוי שווער אז מ'קען נישט טון דאס לעבן, האט מען א גוטע טאג און א שלעכטע טאג, אבער ס'איז אונטערן, און דא דארף מען גיין צום פסיכאלאג כדי מ'זאל קענען אהער אנקומען. יא. וואס איך טו מיט מענטשן געווענטליך איז מענטשן וואס לעבן דא, אבער אויב זיי ווילן לעבן דא, זיי ווילן לעבן אין א גייסטיגע וועג ווי זיי זענען אמת'דיג conscious, ווי זיי זענען אמת'דיג באוויסטיג, און זיי טראכטן פון וויאזוי זייער לעבן זעט אויס, און זיי ווילן עס מאכן אין א וועג וואס איז אמת'דיג פאר זיי, און אנדערש ווי די גאנצע וועלט לעבט יעדן יו נאו nine to five job ווי מען זאגט. דאס הייסט אינמיטנדיגן טייל איז מען נישט דווקא אזוי צופרידן, מען גייט פשוט אן מיטן לעבן, אבער דו ווילסט ווילסט זיי העלפן אז זיי זאלן גיין נאך העכער און זיין טאקע גליקליך. יא, דאס איז עס. איך העלף מענטשן זאלן לעבן צופרידענע לעבן, אז אפילו זייער שלעכטע טאג, די ערגסטע טאג אין איז יעצט, איז געווען איז געווען זייער בעסטע טאג פארדעם. ס'קומט אן צו די זעלבע זאך, אבער זייער שלעכטסטע טאג קומט אויס די בעסטע טאג היינט. יא יא יא. און האפנטליך אן מעדיקאמענטן. יא. האפנטליך. און ס'איז דא מענטשן וואס דארפן, so ווען ווען זיי ווען זיי קומען אן דא דעמאלטס איך שיק זיי, איך ס'איז דא מענטשן וואס איך וועל נישט ארבעטן מיט נאר אויב זיי האבן א פסיכילאג, אדער אויב זיי נעמען medication, ווייל איך דאס איז נישט מיין דאס איז נישט מיין פאך, דאס איז נישט וואס איך קען טון, אבער אויב איך זע אז איינער קען נישט גיין מיטן לעבן כאטשיג לעבן געהעריג, דעמאלטס איך קען זיי איך קען נישט העלפן זיי. יא יא יא. איז איך וויל אז אונזערע צוקוקער זאלן פארשטיין וואס פאר א מין ארבעט דו טוסט, איז וועל איך דיר געבן א משל פון מיין אייגענעם פערזענליכן לעבן, וואס איז געטראפן מיט עטליכע יאר צוריק, איינער פון מיינע זין איז געווען שטארק קראנק, און איך האב זיך אזוי געזארגט וועגן אים, אז איך האב ממש נישט געקענט פונקציאנירן, נישט געקענט שלאפן, נישט געקענט עסן, בויכווייטאג די גאנצע צייט. דאנקן גאט איצט איז ער אין remission, אבער איך זארג זיך נאכאלץ ווי אזוי אויב חלילה נאכאמאל אזא זאך געשענט, ווי אזוי קען איך ווי א מאמע אנגיין מיטן לעבן, איך דארף זיין שטארק פאר די קינדער, אפילו מיינע קינדער זענען שוין גרויסע, אבער איך דארף זיין שטארק פאר זיי, און דאס האט מיך ממש אוועקגעלייגט. איז וואס קען מען טון אין אזא מצב? so די ערשטע זאך וואס איך זאג פאר מענטשן, און איך וועל דיר אויך זאגן, איז, אין ענגליש זאגט מען be gentle with yourself, so זיי זייער זייער ווייעך צו זיך אליין. וואס הייסט ווייעך? וואס זאל איך טון? so די ערשטע זאך איז, אונז זעמער human, אונז האמער קערפער, אונז האמער נשמות, אונז האמער ווייטאגען, און אסאך מאל אונז פארגעסן דאס, און אונז מיינען אז אונז זעמער human doings אנשטאטס human beings, אז אונז זעמער מענטשן וואס דארפן טון, און נישט מענטשן וואס אונז דארפן סתם זיין. ס'איז דא א וויכטיגע זאך אז מ'זאל זיין שיין צו זיך אליין, so די ערשטע זאך וואס איך וואלט געזאגט איז, אז דיין בויך טוט וויי, לייג די ביידע הענט אויפן בויך און אטעם אריין, אזוי, און נעם א טיפן אטעם. מיט פארמאכטע אויגן? יא. און נאכאמאל. און באמערק ווי אזוי דיין בויך שפירט זיך. איינע פון אונזערע גרעסטע חסרונות איז אז אונז ווילן אוועקנעמען דעם ווייטאג. לאז די ווייטאג זיין דארט, און אטעם אריין אינעם ווייטאג. דו דארפסט גארנישט טוישן, נאר זיין דא אין דעם מינוט און אטעמען. זאל איך טראכטן וועגן מיין זון? דו קענסט טראכטן וואס דו טראכסט, אבער די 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 זייער שיינע זאך פון אונזער מח איז אז ס'קען נאר טראכטן פון איין זאך אויף אמאל. so אויב דו קענסט טראכטן פון אטעמען וועסטו נישט טראכטן פון דיין זון. יא. טראכט וועגן אטעמען. און ווי אזוי דיין בויך שפירט. אפשר וועסטו זעהן וואסערע פארב דאס האט. אראנדזש. אראנדזש. באמערק דאס און לאז עס זיין דארט, אן דאס טוישן און נישט דאס דארפן אוועקלייגן. סתם זעהן וואס דאס איז. און וואסערע texture איז עס, צו ס'איז ווייעך אדער הארט. ווייעך. ווייעך. איז עס נאס אדער טריקן? טריקן. טריקן. so דו האסט א טריקענע ווייעכע אראנדזש אין דיין. איצט איז עס געווארן ווייס. איצט איז עס געווארן, ניין, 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 דאס איז, דו באמערקסט ווי ס'טוישט זיך? יא. ס'איז עפעס א ממש א נס ווען מיר לאזן אונזערע קערפער זיין וואס ס'איז, און אונז לייגן אונזערע מחשבות דארט, און מיר טראכטן דערפון אן אוועקלויפן, ס'טוישט זיך אליין, אונז דארפן גארנישט טון, מיר דארפן נאר דא זיין, און נישט אוועקלויפן דערפון, וועט עס זיך אליין טוישן. וואס באמערקסטו יעצט? א ווייכע ווייסע קאלדערע. און ווי אזוי שפירט דיין בויך? אביסל בעסער. און אטעם טיף. דאס איז די נס פון נעמען צייט נישט אוועקצולויפן פון פון וואס ס'גייט פאר אין אונזער קערפער, אבער דאס זיין ממש ווי אונז זענען. גוט, איז לאמיך דיר פרעגן, איך זיץ אויף די באן פול מיט טומל, און איך בין זייער נערוועז, איך דארף גיין צו א דזשאב אינטערוויו, יא? איז וואס, וויאזוי קען מען דאס טון אין אזא מצב, אדער איך דארף זיין אין א שטילן צימער? סאו איך האב, איך זאג פאר יעדעם אז דאס קען מען טון נישט קיין חילוק ווי מען גייט. קודם כל איז דא א עפפ אויף פאונס היינט וואס ס'הייסט אדער מעדיטעישאן אדער וויזשועלייזעישאנס, און זיי כמעט כמעט אלע פון זיי קאסטן נישט קיין געלט, און מ'לייגט עס אריין דא און ס'האט בעלס וואס גייען דינג דינג דינג, אבער אפילו פאר די טעלעפאנען האבן געהאט וואס זיי האבן היינט און פאר די עפפס וואס זענען דא, א מענטש קען מאכן פאר זיך אזוי ווי א אזוי ווי א מחיצה, און מ'זעצט זיך אראפ, מ'נעמט א טיפען אטעם, און איך האב אויסגעלערנט דאס מענטשן זאלן דאס טון אויפן באן ווי זיי האלטן די הענט, זיי שטייען, זיי שטייען, ס'האט נישט צו טון אויב דו קענסט נעמען א טיפען אטעם, און ווי דו קענסט אטעמען, דארט קענסטו זיך בארואיגן. און מ'דארף פארמאכן די אויגן, יא? געווענטליך, ס'ארבעט בעסער אויב דו פארמאכסט די אויגן, ווייל וואס געשעהט איז אז דו גייסט אריין אין דיין קערפער, פארשטייסט? סאו מ'מאכט צו די אויגן, מ'האלט דאס באן, ס'דא מענטשן וואס לייגן אריין עירפאונס און אפילו אויב די מיוזיק גייט נישט, די מיוזיק איז נישט אנגעצינדען אבער אנדערע מענטשן מיינען אז זיי הערן מיוזיק, סאו זיי לייגן עס אריין, און וואס זיי טוען די אמת'דיגע זאך וואס זיי טוען איז זיי אטעמען, און ס'האט נישט צו טון וואו דו ביסט, מענטשן וואס ארבעטן אין זייער זייער שווערע ארבעט, איך זאג זיי. למשל וואס פאר שווערע ארבעט? סאו אדער לויערס וואס איז זייער פרעשורינג, יא סאו איך האב איינע פון מיינע איינע פון מיינע קליענטן קלייענטס זענען א לויער און ער ארבעט אין א מורא'דיגע שווערע היי פרעשור דזשאב און איך זאג אים יעדע מענטש קען גיין אין טוילעט יעדע מענטש קען גיין אין בית הכסא גיי אריין איין מינוט דארפסטו. זעכציג סעקונדעס. גיי אריין שפאר צו די טיר און אטעם. צינד אן דיין טיימער אויף די טעלעפאון פאר זעכציג סעקונדעס. איין מינוט. עפעס טוישט זיך אינעם מענטש ווען מען אטעמט. ווען מען אטעמט טיף. ווען מען אטעמט טיף. וואס באמערקסטו ווען דו אטעמסט שטאט? וואס געשעט צו דיין מח? איך האב געזעהן די ווייסע קאלדערע און ס'האט מיך געמאכט אפשר פילן ווי א קינד, איך ווייס נישט וואס, אבער ס'האט מיך געמאכט פילן רואיגער און הערן דיין קול, ווייל דיין קול איז אויך זייער ווייך, אזוי ווי א ווייכע ווייסע קאלדערע, איז ס'פילט גוט אז ס'איז דא א צווייטע מענטש אין צימער און וואס גיבט מיר די עצות, און דערנאך טראכט איך ווען איך בין אין אן אנדער פלאץ ווי דו ביסט נישט דא, וועל איך נאכאלץ קענען דערגרייכן די רואיגקייט. דו קענסט דאס באגרייפן ווייל דו ביסט יעצט אהער אנגעקומען. יא, מיט מיין הילף, אבער דו ביסט אנגעקומען אהער צו דיין רואיגקייט. און וואס איך האב געהערט פון קלייענטס איז נאך א שטיק צייט הערן זיי מיינע שטימע אין זייער קאפ און אזוי בארואיגן זיי זיך, זאגן אה, חני וואוד סעי בריעד, חני וועט זאגן אטעם, איך זאג פאר מיינע פאר מיינע קלייענטס וואס רעדן אידיש זאג איך נעם א טיפן אטעם, און פאר מיינע קלייענטס וואס רעדן ענגליש איטס טעיק א דיפ ברעט, איך האב קלייענטס וואס שיקן מיך א אימעיל און די און נאכדעם ווען זיי ענדיגן שרייבן זיי ענד דאונט טעל מי טו בריעד ווייל דאס אייביג העלפט מענטשן ווערן רואיגער. א גרויסן שקויעך חני. אלע פון אונז פילן זיך אמאל אביסל אין א דרוק אדער אביסל דערשלאגן, און דערפאר איז גוט צו וויסן אז ס'זענען דא נאטירליכע מיטלען וואס קענען אונז העלפן זיך בארואיגן. מ'דארף זיך נישט שעמען.